A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndo waac, nyiemc suei mv baac mv weih suei, weic zuqc Ziouv caux mbuo yiem nyei. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor se benx zuqc ndo waac, oix gorngv joux mbuo mienh nyei waac orqc. Mbuo mienh gorngv taux njang sin civ liv. Njang sin civ liv se benx haaix jangx mv maaih yietc nyungc ga'naaiv, za'gengh mv maaih yietc nyungc, mv zeiz gorngv maaih zoqc fai maaih diqv dien orqc. Diqv dien yaac mv maaih, yietc nyungc yaac mv maaih nyei, mbuo gorngv njang sin civ liv nyei daaih. Mbuo mienh zanc-zanc gorngv, m'dauh mienh aah, daaih nyei ziangh hoc mv maaih haaix nyungc lorqc, njang sin civ liv nyei daaih aqv. Bun cing gorngv ninh daaih bieqc norm biauv nyei ziangh hoc ninh mv maaih haaix nyungc ga'naaiv gan ninh daaih, mv maaih haaix nyungc nitv ninh nyei sin dorh jienv daaih. Fai maaih deix mienh gorngv, m'dauh mienh yiem naaiv tengx gorx ninh mbuo ndongc naaic nyei kouv, zoux gong yaac ndongc naaic nyei camv, haaix nyungc yaac tengx ninh mbuo zornc duqv daaih. Mv baac ih zanc taux ziangh hoc ninh cuotv fai ninh caeqv cuotv, ninh mingh nyei ziangh hoc mienh mv bun yietc nyungc ga'naaiv ninh, bun ninh njang sin civ liv nyei mingh. Naaiv se bun cing gorngv mv maaih yietc nyungc ga'naaiv nyei wuov joux waac wuov oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh, zuov mbuo nzuonx daaih maiv nzauh gaax. Yesu ganh gorngv dungx nzauh. muoz-doic, mbuo gorngv taux nyiemc suei mv baac mv suei oc, se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo mienh ziex nzunc gunv mbuo mangc daaih mbuo haiz jangx suei aqv, mv baac mv zeiz suei. Se gorngv mbuo nyiemc suei yiem Ziouv nyei nza'hmien, laaix muangx Ziouv nyei waac mbuo zuqc nyiemc suei. Tin-Hungh nyei m'zing mangc ninh mangc duqv go. Mbuo mienh naaiv mangc duqv fatv oc. Mbuo mienh mangc duqv buatc nyei se ih zanc nyei sic, mangc duqv buatc minc zinh nyei jauv hnangv. Mv baac Tin-Hungh ninh mangc go mangc taux nqa'haav hingv. Yiem mbuo maiv gaengh cuotv seix taux mbuo yiem naaiv seix zaangc, aengx mangc taux nqa'haav hingv mbuo hnangv daaih muotv seix. Naaiv se naaiv dauh Ziouv mangc duqv buatc nyei. Mbuo buatc nyei caux Tin-Hungh buatc nyei se mv fih hnangv. Ziex nzunc mbuo mienh cingx daaih haiz jangx oix zuqc muangx dongh waac mangc duqv buatc nyei wuov dauh gauh yaauc. Mbuo bungx hnyouv ninh, mbuo taaih ninh, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv, dongh waac mangc duqv buatc sic, mangc duqv buatc wuov ndaangc nyei jauv wuov dauh ninh hiuv nzengc mi'aqv. Mbuo mv dungx dorh Ziouv daaih beiv mbuo mienh, weic zuqc mbuo mienh se m'zing jaax nangv, mangc buatc mv ndau hnangv, mv baac Ziouv mangc buatc dongh mbuo mv buatc nyei sic. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux naaiv yie jangx taux yiem Ging-Sou maaih dauh ong, dongh benx Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv wuov dauh. Ninh mbuo funx gorngv benx ndau wuov maaih sienx fim henv wuov dauh. Dauh ong se benx haaix dauh ong? Mbuo gorngv heuc Apc^laam Ong wuov dauh wuov. Dongh naaiv dauh ong se benx zuqc ndau wuov Ziouv heuc ninh cuotv ninh nyei biauv, cuotv ninh nyei buonv-deic mungv, cuotv ninh nyei domh mienh diex maac nyei biauv daaih. Liuz aeqv, gan jienv Ziouv dorh ninh mingh wuov diuh jauv. Ninh mangc mv buatc, ninh mv hiuv, mv baac ninh laengz gan jienv mingh. Dongh ninh cuotv nyei ziangh hoc ninh dorh dauh ninh nyei fun, se benx ninh youz nyei dorn, heuc Lotv. Lotv se benx yietc dauh dongh waac caux jienv ninh nyei baeqv cuotv ninh mbuo nyei buonv-deic mungv. Apc^laam benx yietc dauh butv-zoih mienh. Ging-Sou gorngv Apc^laam butv-zoih haic, maaih saeng-kuv, maaih jiem, maaih nyaanh camv. Ninh aengx maaih nouh beiz nouh gauv camv nyei. Ninh cuotv nyei ziangh hoc ninh dorh jienv deix yietc zungv nyei ga'naaiv gan jienv ninh cuotv. Cuotv nyei ziangh hoc, naaiv dauh ninh nyei fun oc, Lotv yaac gan jienv ninh daaih. Lotv se benx ninh nyei fun gan jienv ninh baeqv cuotv. Apc^laam zoux zuqc ninh nyei baeqv oc. Hnangv naaic nor ninh mbuo gan jienv jauv daaih, corng jienv ndopv-liuh hitv gan jienv norm jauv daaih. Daaih gauh taux norm dorngx, ninh mbuo nyei gong-mienh mangc saeng-kuv nyei mienh, goux saeng-kuv nyei gong-mienh da'hauv. Hnangv naaic ninh mbuo nzaeng jaax maaih waac cuotv daaih. Apc^laam se daaih gorngv, Mbuo se benx cien, mbuo maaih cien nyei. Mbuo mv dungx nzaeng jaax, mbuo nyei gong-mienh yaac mv dungx nzaeng jaax. Mbuo se gorngv maaih haaix nyungc gorngv njiec ndongh horpc zuqc hnangv deix nor bun nqoi fai? Mbuo bun nqoi yaac bun longx nyei, meih mingh meih nyei, yie mingh yie nyei. Mv dungx laaix nzaeng jaax, yietc laanh yietc norm hmien liuz manc-manc bun nqoi. Naaiv se mv horpc zuqc zoux. Apc^laam nyei hnyouv se hnangv nor, ninh hnangv naaic mbuox ninh nyei fun. Ging-Sou gorngv Apc^laam ziouc gorngv mbuox Lotv, Mbuo maiv dungx da'hauv, mbuo nyei goux saeng-kuv bou yaac maiv dungx da'hauv, weic mbuo se cien nyei. Ndau yietc zungv yiem meih nyei wuov ndaangc maengx, mbuo oix zuqc bun nqoi doic yiem. Se gorngv meih mingh zaaix bung, yie ziouc mingh mbiaauc bung. Se gorngv meih mingh mbiaauc bung, yie ziouc mingh zaaix bung. Lotv cau hmien samx mangc buatc Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh, cuotv So^aa Zingh wuov bung maaih wuom-suiv longx hnangv Ziouv nyei huingx, yaac hnangv I^yipv Deic-Bung nor. Apc^laam gorngv mbuox ninh nyei fun Lotv gorngv, Meih nyei bou caux yie nyei bou maiv horpc zuqc nzaeng jaax. Meih caux yie yaac maaih cien nyei. Hnangv naaic ndau yiem jienv naaiv meih ganh mangc gaax. Meih ganh samx mangc gaax. Meih gunv ginv ndaangc aqv. Meih mingh zaaix, yie mingh mbiaauc. Meih mingh mbiaauc nor, yie oix mingh zaaix. Hnangv nor Apc^laam bun naaiv norm leiz ninh nyei fun ginv ndau ndaangc. Ninh nyei fun ziouc za'gengh ginv aqv. Ninh ziouc mangc aqv. Ninh mangc liuz ninh buatc Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh, cuotv So^aa Zingh wuov bung maaih wuom-suiv longx hnangv Ziouv nyei huingx nor, yaac hnangv I^yipv nor. Hnangv naaic ninh ziouc ginv dongh waac ninh buatc ndau-touv longx, nyiemz nyei, maaih wuom longx nyei wuov bung ndau wuov. Ninh ziouc ginv mingh naaic bung ndau. Ninh ginv ziangx, ninh nyei baeqv yaac mv gorngv yietc joux ninh. Longx nyei, da'faanh meih mingh naaic bung, yie ziouc mingh mv bung aqv. Lotv ginv liuz, ninh ziouc cuotv jauv mingh dongh ninh ginv wuov bung ndau. Ging-Sou gorngv Apc^laam corc yiem jienv Kaa^naa^an Deic-Bung. Lotv aeqv, yiem Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh nyei zingh, yaac corng jienv ninh nyei ndopv-liuh nitv So^ndom. Bun cing gorngv ninh mbuo bun nqoi doic mi'aqv naaiv norm ziangh hoc. Ninh fun mingh ndau wuov ninh ginv ziangx wuov deix ndau touv longx nyei wuov, mingh bung mi'aqv. Apc^laa^ham corc yiem jienv naaic nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo ganh nyei maengc ziex nzunc se gorngv yie lorqc hlo, mv nyei fun nyei gong-mienh caux mv nyei gong-mienh nzaeng jaax, hnangv mbuo mienh nor mbuo haih bangc naaiv nanv mbuo nyei lingc, nanv mbuo nyei hatc maaz. Liuz aeqv, zunc mbuo nyei fun caux jienv ninh nyei bou mingh gaax norm dorngx duqv nyei. Mv baac Apc^laam ninh maiv maaih naaiv nyungc hnyouv. Ninh nyei hnyouv se ninh gan Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh laengz waac mbuox ninh gorngv oix zorqv ndau-touv bun ninh, oix bun ninh maaih gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv buangv nzengc. Ninh sienx Ziouv nyei waac. Hnangv naaic taux norm ziangh hoc horpc zuqc bun nqoi, mbuo mienh naaiv haaix dauh lorqc hlo, wuov dauh ginv ndaangc. Haaix dauh hnyangx jeiv gauh gox, mbuo zoux domh baeqv naaic, yie ginv ndaangc duqv nyei. Maaih gorngv hnyouv yaac baac, da'faanh yie mv muangx, yie ei nyei ga'qiex, ei yie oix nyei zoux ninh maaih leiz zoux. Mv baac Apc^laam ninh mv maaih naaiv nyungc hnyouv. Ninh hnamv ninh nyei fun. Ninh hiuv duqv gorngv, Da'faanh Tin-Hungh caux yie yiem, mv gunv yie mingh taux haaix, yie yiem zuqc haaix kuaaiv ndau, yie yiem zuqc haaix norm deic yaac baac, Tin-Hungh caux yie yiem, naaiv se longc jienv jiex. Hnangv naaic ninh bun ninh nyei fun ginv ndaangc. Ninh nyei fun ziouc cuotv mi'aqv. Liuz zengc ninh ganh yiem wuov. Yiem jienv wuov nyei ziangh hoc, aav dangh mbuo mangc gaax ninh hnangv haaix nor zoux orqc. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc. Maiv gunv hiuv yie cin nyungc waac, yie yaac ceng Njoux Ziouv maiv hingh. Hnamv taux ninh hlo haic nyei en, Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung, liuz mbuo gorngv taux Apc^laam, ninh nyei fun gan jienv ninh nyei ndau-touv, dongh ninh ginv ziangx wuov bung mingh mi'aqv, suiv ndopv-liuh corng gan jienv ninh ndau mingh mi'aqv. Mv baac Apc^laam corc yiem jienv wuov. Ging-Sou gorngv, Lotv caux Apc^laam bun nqoi doic liuz, Ziouv mbuox Apc^laam, Cau hmien mangc gaax dong naamh fai baqv. Da'faanh meih yiem naaiv mangc buatc nyei dorngx, yie bun nzengc meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz yiem. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx daaih hnangv nie-mbung nor camv. Haaix dauh haih saauv duqv nzengc nie-mbung, cingx daaih haih saauv duqv nzengc meih nyei zeiv-fun. Meih mingh aqv. Mingh youh zueih ndaauv zueih jangv, mingh gormx nzengc naaiv norm deic-bung, weic zuqc yie oix jiu bun meih. Apc^laam ziouc suiv ninh nyei ndopv-liuh mingh corng jienv yiem He^mbo^lon Horngc nitv Mamle nyei domh mba'ong-zuei ndiangx-lomc. Yiem wuov ninh aengx ceix norm ziec-dorngh zaangc Ziouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc nyei fai? Ninh nyei fun guangc jienv ninh mingh. Haaix dauh mv guangc ninh? Tin-Hungh maiv guangc ninh weic zuqc ninh laengz muangx Ziouv nyei waac. Ziouv ziouc hinc cuotv daaih. Ziouv yaac mbuox ninh gorngv heuc ninh cau hmien mangc gaax, dong naamh fai baqv. Dong naamh fai baqv se wuov jiex bung, wuov ndiev bung, zaaix mbiaauc nyei, biei norm gorqv meih gunv mangc gormx mangc yuonh nzengc. Dongh naaiv deix ndau-touv meih buatc jienv naaiv, yie oix bun meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz yiem. Meih nyei zeiv-fun oix hiaangx daaih hnangv nie-mbung nor. Ninh gorngv se gorngv haaix dauh haih saauv duqv nzengc meih nyei zeiv-fun nor, wuov dauh oix zuqc haih saauv taux nzengc nie-mbung, se daaih haih saauv duqv meih nyei zeiv-fun cing. Naaiv Ziouv laengz nyei waac se gauh longc jienv jiex ndau mbuo ginv nyei. Ei mbuo hnyouv ginv nor, mbuo oix ginv ndau-touv longx nyei, hnangv norm dorngx yaauc nyei. Mv baac ih zanc naaiv, se gorngv hnangv mbuo baamh mienh mangc nor, longx nyei dorngx ninh fun ginv mi'aqv. Zengc njiec nyei mv benx, m'nziex ndau gaeqv fai, mbiei-lomc fai, la'bieiv-lomc fai, benx zuqc deic-bung-haanz fai, ndiangx zungv maiv haih ziangh duqv hlo fai. Mv norm dorngx mv longc jienv. Longc jienv se dongh wuov Ziouv gorngv ninh oix ceix fuqv. Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham, Meih gunv mingh aqv. Mingh youh zueih ndaauv zueih jangv nyei yangh gormx nzengc naaiv norm deic-bung, weic zuqc yie oix jiu bun meih. Naaiv Ziouv laengz waac bun ninh. Hnangv naaic bun cing gorngv, mv gunv mbuo gorngv hungh jaa guoqv zaangc jorm, mv gunv mienh gorngv, mv norm dorngx baav ga'naaiv maaic duqv gauh yaauc, mv norm dorngx mienh bieqc bieqc zuqc cuotv gauh camv. Mv baac se gorngv mienh zoux kuei meih, bun meih mingh yiem zuqc wuov pien dien mv norm dorngx, mv gamh nziex oc. Se gorngv Ziouv caux meih yiem, Ziouv ganh oix heuc mienh mingh taux meih nyei dorngx maaiz meih ga'naaiv. Fai maaih deix mienh hnamv daaih nyanc meih nyei ndeic-nqenx, nyanc meih biauv-deic nyei ndau, nyanc meih ga'naaiv, weic pienx meih, weic waengc meih. Mv baac longc jienv jiex Ziouv caux meih yiem nyei fai? Maaih deix mbuo mienh laaix biauv-deic nzaeng jaax, weic zuqc mienh nyanc bieqc mbuo nyei ndau. Maaih deix mbuo laaix ndeic-nqenx nzaeng jaax, weic zuqc mienh nyanc bieqc mbuo nyei ndau. Maaih deix mbuo laaix mienh pienx naaiv pienx wuov nyei zoux hoic mbuo, zoux bun mbuo oix zuqc kuei. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv jienv jiex wuov dauh Tin-Hungh, dongh waac zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv caux meih yiem, mv gunv meih mingh yiem deic-bung-haanz. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix bun yiem deic-bung-haanz maaih wuom-zingv mbeux cuotv daaih. Ninh oix koi nqoi naaic benx koiv nyei dorngx. Oix koi nqoi yiem naaic maaih ndau waac, maaih maengc nyei ga'naaiv, maaih maengc nyei ndiangx haih ziangh haih cuotv daaih yiem naaic norm dorngx. Longc jienv jiex meih muangx Ziouv nyei waac nyei fai? Se gorngv mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo buatc haaix norm dorngx ndau longx mbuo caangv duqv daaih ndaangc. Mbuo buatc haaix nyungc gauh camv mbuo zorqv daaih ndaangc. Mbuo buatc haaix norm dorngx yaauc jiex, baav ga'naaiv daaih gauh duqv maaic longx jiex mbuo caangv daaih ndaangc. Mv baac se gorngv Ziouv mv caux meih yiem, meih ganh zoux mv jiex. Longc jienv jiex mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv caux mbuo yiem. Ging-Sou yaac mengh mengh nyei mbuox mbuo oc, ninh gorngv taux, Maiv dungx gamh nziex, yie caux meih yiem. Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Ziouv oix longc ninh nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei buoz laaix mv gunv zaaix mbiaauc zungv henv nyei lorqc, beiv mbuo mienh naaiv gauh henv duqv camv nyei. Mv baac ninh gorngv ninh longc mbiaauc jieqv buoz, baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz, bun cing gorngv za'gengh nernh, za'gengh henv, za'gengh maaih qaqv jiex wuov jieqv buoz. Mbuo mienh aah, buoz-kuaang oc, mbuo gorngv buoz-hngongx buoz-guai. Da'faanh meih mbuo mbienc buoz-kuaang nyei mienh nor nziex buoz-kuaang gauh henv, mv baac nzengc nzengc camv. Mbuo mienh da'faanh mv kuaang nor, mbuo mbienc butv-guai zeiz nyei saah? Mbiaauc jieqv buoz se butv-guai wuov jieqv aqv. Butv-guai se dongh wuov benx henv jiex wuov jieqv buoz. Zoux haaix nyungc mbuo oix nanv taux jienv, oix baav taux hingh, hengx taux dongz nor, mbuo longc mbuo nyei butv-guai zeiz nyei saah? Mbuo hengx ga'naaiv haaix nyungc hniev mbuo bun butv-guai hengx. Haaix nyungc qiemx zuqc liouc nyei, siepv nyei, za'gengh zoux mv haih mba'piatv nyei nor, mbuo longc mbuo nyei butv-guai zeiz mv zeiz? Tin-Hungh gorngv ninh oix longc ninh nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Apc^laa^ham ninh hiuv duqv gorngv naaiv dauh Tin-Hungh dongh heuc ninh cuotv daaih wuov dauh se benx naaiv dauh Tin-Hungh aqv. Weic naaiv ninh se daaih daamv hlo nyei, mv gamh nziex, mv gunv ninh fun ginv ndau-touv longx nyei dorngx mingh, zengc njiec nyei, mbuo mangc daaih haaix jangx kuei zuqc ninh mv baac mv kuei zuqc ninh oc. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv, ninh gorngv, mv deix yietc zungv ndau-touv yie oix jiu bun meih caux meih nyei fu'jueiv. Nqa'haav hingv meih nyei fun-faqv oix duqv nzipc naaiv norm deic-bung. Apc^laa^ham yaac sienx nyei. Apc^laa^ham sienx yaac muangx Ziouv nyei waac hnangv naaic. Ziouv se daaih mv bun ninh suei. Mv gunv ninh laengz nyiemc suei, ninh bun ninh nyei fun ginv ndaangc, bun ninh nyei fun duqv ndau-touv longx nyei ndaangc. Mangc daaih zoux duqv nyanc zoux duqv hopv. Mangc daaih maaih miev uix saeng-kuv nyei ndau. Mangc daaih mbiungc-suiv longx nyei dorngx. Mangc daaih wuom nyiemz nyei dorngx, bun ninh nyei fun mi'aqv. Zengc njiec wuov deix mv maaih deix longx nyei dorngx, mv baac Tin-Hungh yiem naaic se longc jienv dongh norm dorngx. Ging-Sou gorngv, zeix meih daaih wuov dauh, nanv meih daaih nyei Ziouv ih zanc hnangv naaiv gorngv, maiv dungx gamh nziex weic zuqc yie zuoqc meih nzuonx daaih aqv. Yie ziux meih nyei mbuox heuc meih, meih benx yie nyei mi'aqv. Meih jiex wuom nyei ziangh hoc yie caux meih yiem. Meih jiex ndaaih, ndaaih nyei wuom yaac maiv yiemx meih. Meih yangh jiex douz, meih yaac maiv zuqc douz buov. Douz-mbietc yaac maiv zieqc meih. Dongh mv norm dorngx se longc jienv jiex orqc. Wuom mv haih hoic meih. Douz yaac maiv haih hoic meih. Weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv caux meih yiem. Hnangv naaic Apc^laa^ham ninh nanv jienv naaiv norm dorngx, Ziouv caux ninh yiem nor, mv gunv ninh yiem zuqc ndau wuov deic-bung nqaai, deic-bung haanz, mbuo mangc daaih haaix dauh yaac nqemh cuotv daaih nyei ndau. Mbuo mangc daaih hnangv haaix zoux zoux mv duqv nyanc nyei ndau. Mv baac Ziouv caux ninh yiem, ndau-touv se mv zeiz benx dongh wuov haih nqenx fai haih nqaeqv zuqc Tin-Hungh nyei fuqv. Mv gunv meih nyei biauv zuqc mienh pienx mingh liuz meih duqv daaih nyei ndau-deic mv hnangv loz wuov, mv baac se gorngv Ziouv caux meih yiem, m'deix ndau ziouc haih Ziouv haih goiv cuotv daaih benx longx nyei ndau. Ziex nyungc ga'naaiv dongh mbuo funx daaih, mbuo ganh caangv duqv daaih naaiv gauh longx, mv baac mienh muoz-doic, se gorngv meih caangv duqv Tin-Hungh se gauh longx jiex se mv norm dorngx, mv zeiz mbuo ganh caangv duqv daaih. Meih buangh nyei sic ziex nzunc meih haiz suei, muangx daaih mienh duqv nyei gauh longx meih. Mv baac longc jienv jiex meih zuqc hiuv duqv gorngv, meih mingh haaix Tin-Hungh caux meih mingh wuov nyei fai? Meih yiem haaix Tin-Hungh caux meih yiem wuov nyei fai? Mv norm dorngx longc jienv. Se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, mv gunv mingh yiem deic-bung haanz, deic-bung haanz Ziouv yaac oix bun ndoqv yiem naaic cuotv, oix bun wuom-zingv yiem naaic mbeux cuotv daaih. Se gorngv Ziouv caux meih yiem, mv gunv meih faaux mbong njiec mbaiv, mv gunv meih yiem zuqc ndau wuov la'bieiv-lomc nyei ndau, Ziouv caux meih yiem wuov, m'deix ndau haih goiv daaih benx longx nyei ndau-touv. Norm dorngx gauh longc jienv weic zuqc naaiv dauh Ziouv zoux deic-bung haanz nyei Ziouv, yaac zoux ndau-touv longx nyei Ziouv. Hnangv naaic ninh nyei fun ginv mingh nyei dorngx se benx longx nyei dorngx. Liuz zengc njiec wuov deix benx ninh baeqv nyei mi'aqv. Apc^laa^ham yiem jienv naaic, liuz Ziouv yaac caux ninh yiem naaic. Dongh naaiv norm dorngx benx wuonv nyei dorngx, yaac benx zuqc ndau wuov Ziouv a'hneiv ceix fuqv nyei mienh yiem naaic norm dorngx. Mienh muoz-doic, mbuo yiem haaix yaac baac, mv gunv baamh mienh haih waengc meih, haih pienx meih, baamh mienh mangc ziangx haaix nyungc longx ninh zorqv haaix nyungc mingh, haaix nyungc yaauc ninh zorqv haaix nyungc mingh, mv baac meih mbuo ganh oix zuqc nanv jienv Tin-Hungh. Se gorngv Ziouv caux mbuo yiem, mv gunv mbuo mangc daaih mv benx, mv gunv mbuo mangc daaih mv siau, mv baac Tin-Hungh haih goiv nyungc-nyungc sic nzuonx daaih benx ndau wuov tengx mbuo, ceix mbuo, yaac benx foux zuqc mbuo nyei orqc. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngv gauh faix nie mbuo. Maanc horngc maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Youc Ziouv mbuo duqv bungx nqoi. Weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoqc Dorn, njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc. Weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziex Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc. Weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziex Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.